Nyob zoo cov phooj ywg nyiam qaib sib ncaws txhua leej txhua tus. Koj puas muaj qhov teeb meem hais tias pom qaib noj qe? Kuv xav hais tias peb txhua txhua tus cov nyiam qaib sib ncaws ces kuv xav tias peb yeej ntsib feem coob li na. Yog li ntawd, ua ntej tshaj kuv yuav los mus qhia hais tias kuv twb tau ua li cas los lawm no na. Es yog hais tias nej ho hnov lawm ces nej ho kuj paub tias ua yam ntawd kuv twb ua los tsis tau phuam ces nej kuj txhob mus ua ntxiv lawm, nws nkim sij hawm thiab nws yuav puas koj tus qaib. Yog li ntawd kuv yuav qhia yam kuv ua dhau los tag ces kuv mam li qhia yam hais tias kuv ua li cas thiaj tau phuam na. Xws li kuv twb txiav los kaus ncauj na, txiav qaib kaus ncauj lawm na. Tab sis mas ib txhia mas txiav mas tseem txiav sab tshaj kuv txiav thiab. Ib txhia lawv muab txiav cov theem tias poj qaib twb noj tsis tau qhauv li lawm es dhuas thiab koj pub ces yuav tsum pub ntau ntau nws dhuas xwb, qhov ntawd ib qhov teeb meem tshaj plaws na. Koj ua li ntawd los qaib tseem yeej tseem noj tau, yeej tseem noj qe li thiab na, tab sis nws yeej noj tsis tau qhauv xwb. Yog li ntawd txiav kaus ncauj kuv txiav lawm nej txhob txiav. Muab plaub qaib chaw qhov ntswg, kuv chaw lawm na, tsis tau phuam thiab na, nej txhob chaw thiab. Ho muab qe pom tso hauv, kuv muab lawm thiab na, tsis tau phuam thiab na, tsis tau phuam thiab. Qhov tau phuam kiag tiag tiag ces xws li koj tus poj qaib koj yuav tsum tau pub nws kom nws tsau, xws li koj txhob muab kaw na, qhov tau phuam ib koj txhob muab kaw. Cia nws nyob, cia nws ncig, cia nws noj kab noj kooj, noj nroj noj tsuag ub no kom txaus txaus na, xws li koj yuav tsum cia nws noj li ntawd. Yog tias tsis ntawd ces koj yuav tsum tau pub no tshuaj xeem, tshuaj vitamin, tshuaj calcium xeem rau nws na. Tshaj nraum ntxiv, yog hais tias koj tus qaib yeej tseem noj qe thiab ces yooj yooj yim xwb, koj muab kiag lub qe qauj na. Ib txhia mas kom muab qe qauj rau haus, kuv muab rau haus lawm tsis tau phuam thiab na. Tab sis koj muab kiag lub qe qauj es cov qaib nws puag tsis daug ntawd na. Qaib puag tsis daug mas koj txhob pov tseg cov qe qauj ntawd na. Zoo tshaj plaws, tau phuam tshaj plaws na, siv lub vib thim no kiag na. Koj muab lub qe qauj, cov qe qauj tsawg lub los kuj xij, peb lub plaub lub kuj xij, tsawg lub kuj xij. Thaum poj qaib, koj paub tias tus poj qaib nws nteg qe rau lub zes ntawd lawm ces koj muab cov qe qauj tso hauv kom tas na. Muaj plaub tsib lub li cas kuj xij, tso rau hauv kom tas. Ces nws nteg lub twg, nws nteg lub twg tshiab mas nws nteg lub twg mas koj khaws ntawd cia no. Koj khaws coj los cia, koj tseg cov qe qauj nyob rau nws os, mas nws txauj ib ob lub tawg lawm mas nws yuav tsis txauj qe los thiab. Qaib mas qaib paub paub, yog qe qauj mas qaib tsis txauj no na. Qe qauj mas qaib tsis txauj os. Ces koj cia cov qe qauj nyob hauv ces nws nteg koj khaws cia, nteg koj khaws cia, nws nteg tas nws puag lawm lauj, ces koj cia nws puag li ib hnub thiab ob hnub ntawd kom nws puag tsheej kiag los ces koj mam muab cov qe qauj tshem ces koj muab nws cov qe tiag tiag rau nws puag no mas tus poj qaib thiaj tsis noj qe lawm. Lub vib thim no tib lub kuv thiaj pom tau hais tias tau phuam thiab qhov no yog qhov kuv siv dhau los lawm na. Yog li ntawd yog koj muaj qhov teeb meem poj qaib noj qe, nco ntsoov kuv qhov no coj mus siv tau phuam na. Sib ntsib dua.